있고 멋진 아이 지금치 사랑 Jesus me long puri vayashne eva kumami akapurbe Vajingi bo vajing aye Jingunchi shana Hashem
She shot fire, she shot fire. Getting look at Tommy Twine. Come on, I'm in a getting a Twine. Never time. I get to know I got Tommy. Nothing but good. Nothing but care. Nothing but love. Nothing but nothing on Tommy. Nothing like it was Jesus. She shot fire. Nothing like it was. Jesus, jag är den klart jag är att vara. Men känn mig, bara mig att det är inte snägt att jag är att vara. Ni kan krav ju ni, ni kan till ju ni. Halleluja. Jesus.